할렐루야. 할렐루야. 아야노 우리 하나님이다. 말차이고게 먹도 독심하스 동심모다. 아멘. 할렐루야. 비게 방자랭한 예수 그리스도 사다방고 아수고니 자리 하나님이다.在悲伤的感恩里，一起来唱诗221首。多少说多少不如，那不自在。非常感谢主，让小弟有机会再一次来到家庭教会。我想我的记忆应该有快要10年了哈。这个昨天来参加日托班我看到家庭旁边这个吹球场，我说哇，怎么变得不一样了Saka tadi aku ina cila hawi menenang disangka tu ledo pan hawi menenang hawi sinti hawi ilai kopi marian rumah tu kini sah. 我才知道我真的很久没有来了。哪个hawi afi tu kau tak kata ini. 非常感谢主，这次协助和平教会的灵恩会。hari ini ni pasang tu diokai ini wahai diokai. 看到我们和平小区这么样的团结。minta ini wahai anaknya hawi itu juga kaget minta. 我想这是让我非常感动的事情。uni ko ka kantung anu mako. 我曾经调查过在基督教界里面，在台湾我们教会一个里密度最高的叫做和平小区，就是我们真耶稣教会。nanan tu ni Kristo kyokai anaknya hawi usama cekai kyokai hawi itu ni tu ni wahai anaknya kyokai. 我们这样去想全世界我们真耶稣教会密度最高的就是我们海岸线。ini tu ni全世界hawi umasa cekai kyokai hawi itu ni tu ni anu Thai tu anaknya rawatan tu dia. 那和平小区又是一个里面有4间教会。nanan anak itu ni tu ni wahai cekai kuli anaknya hawi sepatu kyokai tu singa kyokai. 我想这是一个非常难得的事情。Uni ni hawi awak ai pati ni ai. 就是我们早期我们老一代的信仰所建立所给我们这么好的信仰环境。 Uni ni hawi uno ayawa atau asun minta tu betul tu ama sama tu pati dengan. 非常感谢主。 dalam kasih tu ama sama. 我想今天上午用制服舌头当做我们彼此灵修的课题。Ini papa macam hawi ulang ni nasa soalan hawi opi mer 比
pi emer tu semak sadai. 为什么我今天要讲这个主题呢？ Malah soal nak punya soal tu ini. 我们发现其实每天我们的生活，我们都会有情绪。 Sama na hau itin tu nya sekat tu minta hau ilai kuno dapat tu an sadakan. 那这个情绪会影响我们整天的心情哦。 Ara tak hau dapat tu an so hau ara tak hau mai kio kunyo selalu mi ada miso. 你心情好坏，其实跟什么有关？跟我们怎么听别人讲话有关系呢？ Saka ungai Muhammad itini ai sata jauh tu sampai halanai ko kio na. 如果今天我们都不会讲话，我想我们比较不会受到情绪的影响。 Anca kata jauh terlep sekisah hau saka kio kiso. 当然，有时候我们讲情绪，不是我们光我们努力就行，我们没有办法决定别人怎么样说话。 Ya sam minta mi amat kuno tahu asal tu ni mila amna harus anak ya. 但是我们却要灵修我们的舌头。 Saka kai hau upi leisio ni minta tu semak minta. 那为什么我们要灵修舌头？ Mana ila punya pi leisio ni minta tu semak ya. 因为在圣经里面特别提到，将来审判还有一件是我们值得思考的事情。 Sama usual no sio hanya hau sio lai hau ila ko sapi saipa hanya saya ataya. 就是我们所说的话都要句句被供出来。 So yang ni sarangan asal hau ya cacat hanya hau sarangan no kawas. 所以我觉得说，我们要灵修，什么是我们最大的灵修课题呢？ Saka ke ai hau ni hang tunan minta tu ni menangkul leisio ni minta 有时候我一直想，就是我们的舌头呢。 Sa harus nak hau saka ai hau ya semak ni minta. 我想今天就针对雅各书里面论舌头，我们来去探讨这个议题。 Saka ani papa tentu satuan hau itini tu ni ya kau usio hanya dia suar tu ni semak hanya nai suar. 其实雅各书有一个主题叫做信心的实践啊。 Saka ini iklan ni ya kau usio hanya hau ini kata tu lun hanya asal sualan. 可是信心的实践里面特别提到了言语这方面的事情。 Sa itini na rumah merah tu tatulun hanya hau itini tu ni suar hanya nai. 所以我们怎么去表达我们的信仰，跟我们的舌头言语的表达有很大的关系。 Sama na ni tanga pasada ko ni wai na harapang ni minta tu ni sakati pitolo minta kya. 你看传福音，我们要靠舌头哎。 Nene ta mitin tu hana usma sakaka ai. 别人论断我们是好人是坏人，也是我们的舌头呢。 Arta mo tao hau hana hanu tao kita hau usma berapa soalai. 所以你说信仰跟舌头，其实它有很重要的连结的关系。 Saka itini tu ni api singkon minta pagi ni tu na semana ni hau irai ko larangian mera. 那我们先来看雅各书的第1章。 Nene ta tini ya usio dai isio. 雅各书的1章，我们来看19到20节。 Ya usio isio no. 19节到20节。 Jokyo sia dan tini ni cise. 雅各书1章19到20节。 Jokyo sia dan tini ni cise. 19节，我亲爱的弟兄们，这是你们所知道的，但你们个人要快快的听，慢慢的说，慢慢的动怒，因为人的怒气并不成就神的义。好，一开始雅各书前面特别提到有关言语的事情。 Sa imala ayaw ko soal ni ya ko usio hana na pagi ni tu ta jiao. 第一个，他说要快快的听啊， Wala sangat saya hana hau karam mitengir. 这个快快的听是能够很专心的听明白对方在讲什么。 Karam mitengir misalnya hau orang na hau sa rutusun ko mitengir sanai. 接着呢，就慢慢的说出来， Ikut tu hana na hau usu ye ko ta jiao. 你才能够在这个慢里面会慢慢的去动怒啊。 Ta antini tu ni ka usu ni misal hau ma usu ko ni nasadakan pausa. 神创造我们有一对耳朵，有2个哈， Ukawas misalnya hau tu sangat tangin hau tu sai. 但是嘴巴只有1个。 Ka nguy sao saya za. 告诉我们今天要学会多听了， Sa ulah suatu ni hau tu sa tangin hau atayan mintengiran. 少说了。 Hamaman cakakuan ko misanakan. 当你学会听，也会慢说，我们的心就比较不会动怒啊。 Maka kita misalkan iki mitengin pausa apa soal ngai to ko ni na pausa ni ta. 有时候我们听，如果听错别人的意思， Ala ta hau mitengin kita hau melaro pitengin ta. 就很容易啊说错话题。 Ala ta hau melaro to ko pasau ni ta. 别人讲不好听的，我们也讲不好听的，他的心情不好，我的心情也不好。 Tate ko soal ita, tate ko soal ita, tate tu pausa ita, tate tu pausa ita. 你看很多人啊，就是因为语言没有好好的沟通，也就造成了两边的争执，甚至是
产生了一个斗争了。Saka nene na hati na hana utang dao hana na hau sama maangku tajam ben hau itila hau lau yung yung malau curi tekila. 所以所有的源头从哪里？从人的讲话开始。So mana ku sa talang anu hati na tam dao akia ikini ai to nya sa tam mu muyo sana na. 好，慢慢的说，不是说讲话刻意放得很慢很慢。哎，我说到了好usu ku ta jawab so ya ta jawab maan. 提到的就是说，我们在任何的语言表达一定要三思而行的。我说到了好有mana ku ta jawab sa hatra dengan haksa soalan. 比如说，世界上有3件东西出去了就不会再回来了。 Sa ikini tu nya sekai hananya hau ile kula tusa an ma hananya masa trawo hau ati ai to rurutun. 第一个，弓箭手射出去的箭。 Sa saka cai hananya hau upana hau ano pana an hau 如果糟糕，射错了，射到人去了。 ano mani pana hau ma pana ko tandrau. 哇，那怎么办？你不能说赶快回来呀，我射错了。 Aya, akin na hanana mararo bi pana ako hanso ako na 你 tandrau. 一旦看到目标，你射出去，它就不会再回来了。 Sama na hau ulang ko sa hau itila ka pita sul miso hau 还有一个你错失过的机会了。 Ta ulang masuk ka hau mararo itu kaya lalawat miso. 我们常在讲北部很多的这个教会哎呀，有机会过去很便宜的土地不买，当这个地涨了才想要去买。 Saka alo mo na hatire kini tay pakala na hau ya kamu ko ya ora sa hau saka sa ni manima sa mi asa atka to okay ya kamu to 以 sana. 前这个地那么大坪才1000万，那么贵1000万哦。 Sa itiaw ko to nang ora sa hau isimbang ijo ije wan sa faro cha. 后来这个房价越来越高啊。 Ba ita to hau ora sa hau chaka to. 这个土地要1亿啊。 Ita to hau ani sa to hau ijo sa to sa. 很多的弟兄姐妹在讲，哎呀，我们赶快要买土地啊。 Ha akhir kita ni aja kita to sa na. 有时候常常就开玩笑了所以都弄点都下，千万的不要买1亿的才要买。我说到了1000万哇，这个比阿萨1亿哇，阿萨安生。为什么这样？因为这个机会一旦错失了，不会再回来了。什么呢？我还记得去看人家，我itu什么呢？不知道啦。第3个就是讲出去的话是不会再回来的。我上个都好，misalkan kamu soal hal hati-hati dulu rutin。有人说这个水一杯水，如果你泼出去之后masa tu dia cai kupu anak rasuk hanggalan dalam anak。你说这个水还要再收集起来，也不可能像这么满的这个水杯一样。Ya bila soal dalam hal kisah aku punya balon dalam aku buat macam-macam。 这样看起来这个讲话真的是要非常的谨慎呢。Saka harteng tahu na awin kita kota Jawa na. 很多人信主什么都改了，可是有一样讲话的方式没有改变。 Sa nene ko amo na sa ika au upinangan na maliaway kapoy da kota Jawa na au ya na to. 所以我在想灵修课题这个言语真的太重要了。 Sa unya pi desio hanan na to niyo ta Jawa au saka ka ay na harteng na we. 那我们来谈3项waktu aja go supaya kita na. 第一个，言语到底有多重要？ Sa harteng ta saka Jawa au uta Jawa au sama na ko ka tadaman ni hakya. 第二个，言语造成的影响到底有多大？ Saka tu sa hanan ni au uta Jawa hanan ni au ikyo la au hakwa yakya. 那既然说话这么重要，我们要如何学习说话？ Sa kauan unayay ko sa Jawa hanan ni au sama ni dami hata tanam sa nai. 我们来看雅各书的第3章。 Nene kani yaku usyo dai sansyo. 我个人在读经的心得，整本圣经有关言语讲的最细腻，而且最深入，就是雅各书的第3章。 Nene ako ni purong ko niya sesyo hanan ni au mafana ay ba imi ya ini ay imi hanan ni tinan au. Itinya to niya yaku usyo. 所以我们一般讲言语舌头的约束，我们一定要从雅各书第3章开始讲起。 On may happy nang kita to sa betaw to ni semahanan ni au itini kita to niya yaku usyo mi happy nang. 我们首先来看第3章的第1节。 Nene ta ni yaku usyo dai isyo. 1节，我的弟兄们，不要多人做师傅，因为晓得我们要受更重的判断。好，那这边提到，当时在雅各所处的环境里面，教会有很多人想要当师傅、当老师了。 Sa itini to niya yaku usyo hanan ni au. Itini ko ako man tam na au mana ko mara sa hu ka ko sa nai. 谁也不服谁啊。 Cuma mo tapit. 后来圣经特别提到说，当教师的将来要比别人要受更重的判断。 Saka kaayahan na ito, malasisiyanan na hau ya, mapana ay ani sa pamutso. 所以圣经特别提到法利赛人。
이들이 도구베이스 아마 소알콜리오 발세피도. 他们是一个很懂得圣经律法的人哦。저미라 하나님 호원에 또 호원에 해주시오. 他们喜欢指点别人的错。호원에 아니 또또 말하라고 또. 主耶稣讲什么呢？他说啊，你们不要看别人眼中有一根刺啊。우선 그것하나님 하오이 니는 하나님 하오이 진짜 하지가 않아. 但不要忘记你眼中有一根这么大的梁木呢。제가 말하기 있어도 니 이파라타이팅 마가 있어 이파라타이 하오. 所以主耶稣说，法利赛人的道理是真的，他们的行为是假的。 하오이 sorry 내 과가시 안에 하오 그러 시골면 하오 까니와. 他们外表是虔诚的，但是里面是诡诈的。 얘는 와이와이면 하오이 또 이라 아이고 시골면 그라 바로 저야 망이 루사이. 他们用外在的敬虔来敬拜神，心却远离神了。 Saka haoy itinnya ni paputar ko sorry na baru 저야 mitaon ko ila baru 저야 haoy antuhan. 所以主耶稣说他们是假冒为善的人。 Sa ilang ko sa kawasan ni haoy yamakan oy hananay atam raw. 什么叫做假冒为善？ Marang ko hatiray on sa kani-kaniway. 里面的人跟外面的人不一样啊。 Saka haoy paputalay ato aw maanan ni haoy so katsa. 所以主耶稣说他们所说的道，你们要遵行啊。 Ha unya larang hanan ni haoy wa hataw kita. 但是不要效法他们的行为， Aka pinangan sa pinangan ko la paisa pito. 因为他们能说，但是却不能够行出来。 Sa man timi haoy patinay timi na misadak ko ila haoy mafile ami kuso. 哇，有时候这样的教训对我们领会者来讲是很大的提醒呢。 Ano pakinig kini niya kasi atang tao away sa sikyo tabi na nawe. 有时候讲啊，如果平常表现不好，讲道理讲出去，我们里面很虚心呢。 So niya kasi atang tao itati ako pinangan ako hati-hati na sa kusal o sama ang paswal. 你讲出去了，就等于是定自己的罪啊。 Saka ano sa takang kusal ako ato ni patsaka tutul niya ralaw kila 所以 sa. 说越懂道理，越不敢讲道。 Hay mapana to akasyaw. Macaram sa mga tamdaw mi akasyaw eh. 有时候这个道理像一面镜子照一照，哎呀，我这么多亏欠啊， Saka niya mi akasyaw ato mi himuan sa nito pinangan niya. 我有什么资格讲道呢？ Watashi wa shikaku ano ka mi akashi. 所以一个领会者啊，带领者，我们一定要有更好的言语方面的灵修。 Sa hawi mi akasya tamdaw ikakano ka sa ikaka ko niyo pi lesyo nga. 不能讲了很多，当然呀，将来呀，谁要审判，你这么会讲，但是都做不到。 So ada yan sa kami so kakuya haw kiso haw sa pakatulog kiso ilaw sa pa no machi 这 sama. 就是雅各针对当时要做师傅的人一个很大的提醒啊！ Sa ka wajichi yako hanane haw pasonan niya ko auno man tamdaw sa karasay buwan nanay. 你们不要以为啊，指头指别人是个指头，是指自己啊！ Ha kama haw tatulong ako tawa sa katulong ko niya saw. 哦，这是第一个，我觉得这个很重要的提醒。 Unya haw sa kakaay unya ha sa kete nimita. 第二个，我们来看第二节啊。 Ito na tayo isip. 原来我们在许多的事上都有过失，若有人在言语上没有过失，他就是完全人，也能勒住自己的全身。啊，所以雅各说，你要追求完全，你要在什么方面来追求完全呢？ So niya ko ko ana ni haw sa manen na kanjin ko ha na para sa nakya. 你怎么看这个人完不完全？是从他的言语的表达。 Minang to la sa tamdaw sa manen kanjin haw nanangan apinan ko tajaw ila. 我们如果有机会去看中医哈， Dari kita tu niya paising kita tu no jongihan na ay. 这个比较传统的中医，他会跟你讲啊，舌头露出来啊，ano minanong to sama. 他就看我们的舌苔，就知道我们身体哪个部位有状况呢。 Sa hal pinang la tula sama ay pa na ito to icho para ta iso. 哦，我觉得这个中医真的，看舌头就知道你健不健康啊。 Sa minanong tula jongihan na ay bawa na chimila minanong to ire ko kenko. 那雅各也提醒我们，怎么看一个人的灵命是不是健全呢？ Sa minanong chi ako ko ana ni haw itinga sa manen na ukajin na tamdaw kya. 不是看这个人很热心侍奉神啊， Chinila haw ara ro kai chimila. 很热心带摸到朋友啊， Marami kay chimila niya to mutaw sa. 很直接来看他的舌头是怎么样。 Okay la haw nanangan yasama ila sa manay. 那我们接着来看啊， Kay ko nila 第二节一开始提到说，原来我们在许多事上我们都有过失啊。 Sa ulas sa haw wah hati-hati la ay kita ayaw anahay ko ka tumbiyak kita. 这个中文这个原来我觉得很特别哈。 Ula yan na ay hati la ay sa ayaw. 所以我们常经过了一段事情可能一个错误，我们回头一看，哎呀，原来如此啊。 At haw atanong to ko mina ka to dita haw siguro han haw hati niya isaw. 所以原来它是一个发现呢， Ha chimila haw mahapinam sa ila. 它原来是一个自觉，哎呀，原来是这个样子啊。 Sa haw mahapinam nila
하기니 아야. 所以雅各在写这个时候，他自己察觉到，原来我们在言语当中，我们都有过失啊。Sa ulah dia aku anak dia hawe, mama nak cemina hawe, aku hawe dia hawe. Ha, ila aku ka atras nama aku hawe. 他在讲言语过失里面，不是指责别人，而是说我们都有过失。 Sa ulah soalan hawe cukup kau kisah anak kita mamin hawe, ila aku ka atras sana. 所以雅各在讲这个言语，不是指责别人，他自己也在这个范围规范里面了。 Cuma orang soalan tu tahu anak dia hawe, masa lalu mai punya anak dia tu burung pula 所以 soalan. 他提醒别人，也在提醒自己。 Saka hawe nu tahu tu kau tahu ikinya pipat sekali tu hawe soalnya. 他说，如果能够勒住舌头，就能够勒住自己的全身。 Sa orang soal tu ni hawe, mama nak ilmu tu semua hawe, baca tu ilmu tu tatingan mami. 如果看我们整个身体里面，我们的舌头是最薄的、最小的。 Sa neneng ni tatingan mi tahu sa kopi cai mama ngai usma kira sa. 哎，但是这个舌头却影响我们整个人的一生呢。 Kau boleh hawe unia semana ni hawe ikili ai kun yo kaki tu ni uri pita. 所以反过来讲，如果你没有办法来约束你的舌头， Anak-anak boleh yang kelas soal hawe ancak apa nak sumi emel tu rasa mai. 那你在其他事上都不用说了。 Ini cuma mat makan hawe, contoh sa soalan. 所以最基本的，如果能够约束舌头，我们就能够约束更多的行为了。 Saka mafana kita emel tu semua anak ni hawe, naya tu emel ku mamaan atayara. 所以耶稣提醒我们，你们要做完全人呐、 Sa usul kau sa ni hawe kencing kamu. 因为你们的天赋也是完全的啊。 Sama hawe wa mati kagran hawe kencing sio. 我们看见保罗怎么对年轻的提摩太怎么来提醒他。 Sama hana ni polo apa soal kia kapal atento sia ci temutai. 我们来看一下这个提摩太前书的第10章， Nenta tini temutai censio. 我们来看第14节。 永秀。提摩太前书4章的第12节哈。 永秀の12節。 4章的第12节。 テモテ前書4章の12節。 12节，不可叫人小看你年轻，总要在言语、行为、爱心、信心、清洁上都做信徒的榜样。所以保罗对提摩太讲，你不要以为你是年轻人， Soalnya ni polo, kamay kiso akalan. 你是传道，你要带领教会啊， Kiso utento siya, kiso mamigil ito, kyokay. 你不要轻看自己的职分啊。 Hamaman na kamaw tatingnan miso. 那怎么不被轻看呢？ Sama na sa kamaw. 就是怎么样，要做榜样啊。 Kiso hawi, maramuhang kiso. 如果即使你年纪大，你活到100岁，你没有榜样，别人也会轻视你啊。 Kiso hawi, haksay kiso hawi, kuya hawi, awal ko ha. 如果你是年轻的传道人，你有好的榜样，别人呢就能够去尊重你的职 Ano 分。 kiso hawi, pagi wawa, kiso atento siya, kuya maka, pinangan iso, ila ko kamuron ng tao. 所以为什么要做榜样？因为怕别人轻看这个职分啊。 Mana ila ko tachi pinangan hananaw, sa mana hawi, kamaw pinangan ng tao. 榜样要在哪方面要做榜样呢？ Ito kita apa neneng atau dia wai. 这边提出了有5项啊。 Ya, itu dia hawi, 50 soal kira. 他就按照这个重要的排列顺序，第一个提到言语要做榜样。 Sa itu tu dia 5 ana sa kakaya hawi. Tachiao kira. 所以可见的保罗也发现了言语真的是非常重要的灵修课。 Sa mafana chi poro ana dia sa kakaya hawi. Tachiao 如 kira. 果你的言语没有做榜样，我们的身份会被轻看。 Ang sa kamaramuhang ko ni tachiao mi hawi, sa hawi kamaw pinanang ng tao disyo. 这就是言语很重要的事情。 Sa unyong suwan tachiao ni sa kakaya. 那这个言语的影响有多大？ Sa hawo ay ko ni eikyo no tachiao ya. 我们看回雅各书的第3章， Kati ulo kita teni, Yakob show na dai san show. 在这一段里面呢，舌头用了4种比喻，我觉得非常的贴切。 Sa iti ni hawi ile kula sepatu patina ko mira. 第一个第3节提到说，舌头就像马的绝环一样啊。 Sa iti ni dunia semana ni hawi, mana ay misal satu tiu sa kira. 你看马的绝环，嘴巴这么小，可是可以调动它的全身呢。 Sa nenen punya fa'ana na usma na mela hawi itira misal tiu ko ami itsai kira. 你要决定整个马的方向啊，这个绝环定下去，你可以用调动一下，调那边，它就往那边走了。 Sa nenen hana hawi punya fa'ana na hawi, ijo ay ko pisip sisiwa nila itira itola sema mira. 那第二个提到的比喻是传舵的比喻。 Sa urma sa to hawi, pakini to niyo sapi untim to tabi na ana na. 我们看一个很大的商船，那个都是薄薄的一片而已啊。 Unya tak away tabi na ana na hawi irai ko kulupira ira. 这个船有多重啊？有时候几百吨都有啊。
阿拉好伊100吨，按照200吨。这么重的船，它的方向怎么改变呢？saka ayaw mana maliot pura hantul rakyat. 用那个薄薄的洞一转，它就转过去了。明ko pilio tahu baju saya tu utamina. 啊，这个真的是很特别了哈。好，特别ko ni. 我觉得用船舵来比喻舌头，真的非常的贴切。saka hau idinin tu nya sema atau tamina patina ko hau atau mat ram kur sanai. 那第三个比喻，我们来看第5节。saka tulu hau sasoran hau nenu tadini dai ko she. 这个舌头好像火一样啊。我说给你好，sema hau macam tu rama. 我们看见很多这个森林野火，很多都发现什么？可能是一根烟。 ada dengan tadi toko-toko sari cua hoi, kapal-kapalan hoi, ada tengah bayar hoi, ada kayak saya tak sedisah. 有的是玩那个烟火，这个鞭炮一过去，那么小的烟火，就整片森林都烧掉了。ada tengah hoi bawa, kayak tu hoi, materi tu hoi, ada hoi, tu bayar tu. 就像舌头薄薄的一片，它能够影响所有的，也影响自己的一生。 Sama macam itu lah saya semakin hoi, orang tu orang tu, itu tu dia tak terkan. 哇，用这个比喻也很贴切的。anu macam apa dunia hoi. 我们来看第8节第4个比喻。舌头很像这个毒物啊，这个毒啊，一滴的毒在这个水里面，你喝了就中毒了。我们看这个新冠肺炎，你的眼睛看得见吗？我们都不知道什么时候感染，我们就确诊了。可能是我们微小眼睛都看不见的病毒进来，我们就受感染。这个病毒一进来就开始不断的复制扩散，哇，我们全身都是病毒了。可能别人的口水一打喷嚏，那一滴的口水，哇，我们就感染了。你看言语对人的影响也是这样呢。第二个，舌头虽然很小，它的破坏力是非常的大。比方说这个火来说了，我们来看这个第6节，我们来看第6节。6节，舌头就是火，在我们白体中，舌头是个罪恶的世界，能污秽全身，也能把生命的轮子点起来，并且是从地里点着的啊。所以从这段里面，舌头就是火啊。 它就是个罪恶的世界啊！舌头能够污秽我们的整个身体哦，影响我们的一生啊！这边说生命的轮子点起来啊！他提到过去希腊人哦，他们有一个概念啊，他们把生命就像轮子一样，不断的周而复始，不断的一天又一天的过了。过去的轮胎不像现在的，可能用木头做的啊，可能这个转动速度太快，有时候就摩擦就起火了。 可能一点点的火花，不断的摩擦，不断的往前走，它就点着，整个轮胎就烧掉了。他提到一个人的言语对一个人的一生，你可能讲话方式是这样，可是你周遭的人，你都是这样讲话，好像一把火，别人怎么去看你？ 有人舌头真的很厉害。这个到处煽风点火。他讲那个人跟你讲，他讲那个人不是怎么，他2个人就起火了。所以为什么一个战争会打起来啊？有时候都是靠着言语讲不对话的时候啊。好，那这个舌头这个火是从哪里点的呢？ 圣经特别要从地狱的火点起来的。我看了之后就非常的震撼呢。
sa terus mau kini 舌头是火，这个火就是从地狱里面的火点起来的。 sa ka ho ulah semaan na ho uramal ka ko ramal ho nanti le icikok 这个 sekira 是什么意思呢？ na gula ini tu lah hokia 我们先来看地狱的火跟我们在世上的火有什么差别？ sa nu cikok alamal atau ni sekali alamal ho ona cika 好，世上的火再大，还是会有熄灭的一天啊。 sa utinya tini sekali hanane alamal madang dang leng ho mapadengai tu 但是圣经说，地狱的火是永远不会灭的。 ka ko itini cikok hanane alamal ho dan ka otku dikakira lah dengan 可见舌头对一个人的影响是不会灭掉的。 sa harapin na hada utini tu nya itu na semaan na ho cu mamapakeng wala nu semaan sa 那 takas 舌头跟地狱，圣经把它连起来看了。 dengan ada cikok atau semaan na ho para capai hanai lah 所以可见将来的地狱审判的火会跟我们的舌头的将来审判有关系。 sa ka ho sholai hanai na ho ilai ku kangen mena tu na sema ita itini tu nya sakata lo cikok kira 我们请看箴言18章， hanen na tini ya singken jo hasyo 箴言的第18章 singken no jo hasyo 来看21节。 你就一生箴言18章来看21节。 singken jo hasyo no 你就一生21节，生死在舌头的权下，喜爱他的人必吃他所结的果子。好，提到说，一个人的生，一个人的死，跟他的舌头有关了。 ucai tamtau maulip mapatai ho itini tu na sema ila ko kangen na 所以我们就知道说，哇，这个舌头的影响太大了。 sa itini mapana kita tawa ya itu pe iyo ni na sema kini sa 那这个舌头我们要怎么去约束它呢？ na sama nenta na ni ni'mat punya sema 我们来提出3点。 ha sadang ta kutulu 第一点，圣经特别提到，好像马的绝环，我们要学会约束。 masa tu ni oh no fa hanai asma mapana ami iman 所以这个绝环就像圣经的真理来约束我们的口啊。 sa mapana ay ani iman kunyo muisum kita 如果弟兄姐妹常常有神的话在他的里面， kita saya kau ni lah itu ko suatu kau sin faru cerita 他知道我所说的话将来都要面对神的审判的。 mapana cimil hau bisa kan kau surai hau ila ko bisa kan muama sama 如 saksi 果他讲不好的话啊，把他收回来，不行不行，这个神都知道的。 anu sadang kan punya suatu ni hau sama satu akia ya mapana aku kawas 所以在诗篇的119篇11节怎么说呢？ sa itin tu ni sihing hau hiya ko jiu kyo bin hau la suai hau sama na akia 他说：“我将你的话藏在我的心里啊， sa ya suan misalnya ni hau itini emang na ko itini faru su ako 因为免得我得罪了你啊。” sama na ko apakah rau kisah akia 所以一个人如果没有神的话，我们常常没有办法约束，我们常常会得罪人。 anu awai ko suanu kawas itin faru su eta hau awak ko emang minta hau sama ta ata jauh 一个心中有神的道理的人，他会因着神的话受到约束，好像绝环控制我们的嘴巴。 saya tamdahan ni hau ila ai ko suanu kawas itin faru su ana ni hau bawa na ani emang ko semakin 有人说一句话可以让一个国家兴旺起来， ila ko sai sual uti saya sual hau mati ngai ko koka 一个国家一句话可能也把这个国家造成它的灭亡。 Ano taga hau saya sual no ai dini koka ni hau usaka rantu no koka kaya 我们可能想说这是一个夸饰的说法而 ano 已。 sa hau ta mai ta tu na sual kini sau sa 一个国家怎么可能一句话就会让它灭亡呢？ ha itini tu na saya sual hau rantu sa ko koka kya 就看这句话是谁说的啊？ cimok pa sual ai 你说台湾，我随便讲一句话，我们台湾也不会灭亡啊。 ano ka pa hau sual ni hau rantu sa ko Taiwan aliman 你看我们台湾的总统如果讲我们要台独， ha ano ni hatira hana untuk ni tapang kita tai tu kita 哇，可这个飞弹可能就飞过来了。 ano taga hau utini tu ana hau tai ni tu ko 你 ni 是 utama 什么身份，你讲的话有绝对影响力的。 Kau kaya hau binenen kita na umanan ko biso kemi akia. 我们来看历史曾经发生过这么一件事情哦。 Saka itini tu niya sisyo rikishi wa arude. 我们来看这个列王纪上，来看第12章。 Nenta tene liwang 列王纪上的第12章， liwang 记上就你秀。这第12章里面特别提到，当时所罗门已经死了， Itini tu niya就你秀好itia好ni solo mga hau patay tu. 接着他的儿子罗波安来承接这个王位了。 Saka hau ji lupuan tu ko bitung tay tu karatapang ni Solomon. 当这个罗波安准备继位的时候，民间有一些带领者来到皇宫，
要跟罗波安讲一些事情了哈。 Sa hao itin di rupuan hao ihai ko pina-pina at tapanganan na hao tayo itin na si rupuan na masasua. 哎，到底要说什么事呢？ Manang ko ha sa solan nila. 他说王啊，你准备要当国王登基了， Kiso natin na hao umurot tapam kiso marot kiso. 我能不能请求你啊，不要像你的爸爸所罗门一样啊？ Solan nila hao akat sa den to to chi waban so chi so romanan. 我们不要再付那么多的额，不断的盖很多的皇宫啊！ Ha amaman bisa kita tonyo semua mana hana Hong Kong. 啊，我们太苦了，能不能让我们轻省一点呢、啊？ Sa lura isa nito kami anak tira hao kamon hana ko tayan. 哎，这个罗班当时也很有智慧呢。 Wala chi rupuan hani kia hao ilai kunyo o chi mila. 啊，他说我再想看看啊，3天之后你们再来找我了。 Hana nila pa sa waturo rumi ano nga so handa ka mo to tunay la. 我们来看12章的第6节啊。 Ito nito niya lewan chi san chiu ni sio no dialogue set. 好，之后罗班做了2件事情哦。 Sa chi rupuan hao ihai ko to sa ma. 第一件，他就找了过去服侍他爸爸的那些大臣来问他们意见是怎么样。 Ay isayan nila kunyo ka kumung na ni solo kung hana na to pinapila tamtaw. 这个都是一些过去跟随所罗门的老年人呐、 Sa man si mila hao mo to asay ni solo man kula mapila tamtaw. 后来这些老年人就跟这个年轻的罗波安王这么说了 Sa hao yan mo to asay tamtaw hao hana pa so kula chi rupuan na tapang. 王啊，你就会用好的话来回答他们哦。 Tapang ya makapay aswal ko aswal iso. 啊，你就顺着他们的意愿，那你这的王位就能够稳固下来。 Ano, hay haso kurasan mila hao ngai to ko kamal miso. 哎，这个罗班一听，好像也有道理呢哈。 Bitin ko chi rupuan hana na. Kaya gini ya. 可是他想说，我不仅要听老年的，我要听我同辈年轻人看怎么说了。 Kula yung umma to asa sa kutingin na naman. Yan, niya makaputi itingin na anak. 哎，后来去找那个同辈的年轻人说啊，你们的意见是怎么样？ So lang nila kaput mila to niyo hao namu arating sa manay. 哎，王啊，你要小心哦。 Tapang nauyin na. 哎，如果你听他们在讲以后，他们会把你压得死死的。 Ang tingin sa kula sa tola na hao alat ka hao ade tani sa kiso. 哎，你当这个国王，你要有王的那个样子啦。 Kiso utapang sa hao maro tapang ay kusol ka nga. 你要这样回答他们呢、 Anong kusol? 哦，如果我的父亲给你们付这个重的恶，我要比这个恶还要更大的加在你们身上。 Iti hao chua ma ko atinian ko arunong ila kapag ano atini hao wa kung ano ko arunong na mo an. 哎，后来这个民间的代表一听之后非常不高兴， Tingin ko niya kapag tila hao saka nga ay paruto ya. 他们回去之后就煽动了很多不同的支派，要开始叛变了。 Saka hao dahil kay paputa hao mi us to ano na tamdaw to mamiti ang to. 所以那时候民间的代表后来呀，哎，怂恿之后，很多人就跟从这个民间的代表，要立他做王了。 Saka itila ko us to no ati hay aswala na hao itila to aruman to sa patingaw 我 to 们 mina. 以色列本来有12个支派哦， Hantua Israel hao tusay sa pao ko misana na mina. 因为在所罗门年间，很多人已经很不满王的很多的作为了。 Sa mga itiyak na niya, wala kapakapahan na hao Saka nga ay pahalatun na tula sa ewa tapang. 那你年轻的做王，我已经跟你讲了，你也不听，我们就反叛，我们不要你这个王了。 Kisa natin ni Salo, kisa hao biting kisa ko pira hao nakatira mga na. 好，因为一句话讲错话，造成当时的国家分成2个国家了。 Sa mga hao itira tinupuan hao tsay ko swali na hao itira hao maparang ura 所以以色列变成了北国的以色列跟南国的犹大国了。 Saka hao ito Israel hana hao ila ko yuta ko ila ko no kami sa hana Israel. 所以我说读历史啊，以色列怎么又变南跟北啊？因为讲错一句话。 Hondo tsaya ko Israel sa mga hao ila ko tsay so aswala hao kiri pusa sa to kira. 所以就说我在讲哦，有时候我们讲话真的要很谨慎。所 Saka kita hana na hao kachaw kita hao na uyin bita. 以你要约束，不要约束。 Mamana kita bit ibar. 那第二个，我们要怎么样来制服我们的舌头呢？ Saka to sa na hao sa mga tabi mat ko sa mao kya. 啊，圣经说舌头就像火一样。 Sa usaro sisyo na hao usma hao matara tulama. 如果今天失火了，你要怎么办？ Ani ni ano may ko to 说那很简单的，赶快灭火啊！ Kaligyan na ni padang. 如果这个小小的火比较好灭，还是整片的火比较好灭？ Na yan ni minggo padang ko ay asiya padang ngay ko ay padang. 哎，传到那么简单的道理，我当然知道火越小，赶快灭比较快啊。 Tawa ko sa sustento siya ni mi ala padang ito. 也就是说，小小的火苗你没有灭，大火你就灭不掉了。 Sa oras sa to ni hao yan ni minggo ko na naman hao saka padang so tanga ito sa man sa ni padang. 有时候人的话就像火一样， Sa hao arat ko ta siya undam na hao
aja hetula ramal 有人这么开玩笑，我们教会里面哦，这个真理还没有传遍呢哈。 sa ula sa hau bitau sia su pio ka na sing li hau i sampai terak ini cece 那 kai 个谣言呐、哎，奇怪啊，这个也是听别人讲，听别人讲，这个谣言变成什么？已经传遍了。 sa ula sa tu na hau usua hau i ula sa tu sua terak sana itu 哎，所以圣经特别提到啊，有一个很有智慧的一句话，我们来 sa 看一下。 ini tu na si hau i lai ka mata nai ha sua han nai 我们来看这个箴言啊， nene tadi ni sing ke 箴言来看26章，你就六秀来看20节。 你去信箴言的26章来看20节。你去秀呢你去信 箴言26章来看你就六20秀你就六秀你去信20节。 20节哈 火缺了柴，就必熄灭；无人传舌，增进便止息了。我觉得这个所罗门很有智慧的哈。 我那去所罗门好伊，他妈打那那喂， 他说，如果火你不再供应这个燃料给他，他就会熄灭了。乌拉玛他那好伊，按照巴卡水源好伊，马上上来。这个道理很简单啊。乌拉说多了那好简单的就。如果一个传言啊，传到你这个地方没有，你就求证，如果根本就不属实，你就不要传下去了。乌拉说好伊啊，这在乌拉说这个所以呢，这个说人。 如果这个传言传到你这里也不是事实，你又传下去了，本来是假的就变成真的了。我那tentu那好伊，makan你会好伊，当然这伊这个说人啦。那个舌头的传话之间就好像火一样，从这个火点到这边，这个火又不断的燃烧，这个火就越烧越大。所以那所有的好伊，喊，啥都好伊，一点都好伊，马上能得所以今天我们要有智慧。你好伊，伊拉跟你我打能能打。我们想想这件事情，别人讲的话到底属不属实啊？ 我说那当到多人好伊，说人家讲。 如果不属实，我们就不要讲啦。 在乎说人家好伊，他们那不招分。 如果听是真的，可是我如果讲有比较好吗？ 说人家就好伊，他那个是多个罗马如果我讲了更不好，我就不要讲啊。 说你不到啊，这嘛，东啊，你说那这个好，这个说人坏。 如果一定要讲，是我讲比较是，还是哪一个人讲比较好？ 说人家这说人好伊，我靠，不是都不说很不到呢，不说。 有时候我们要智慧去判断呢。 是，kita好伊，伊拉不打能，你打你啥法都追呢？ 有时候传言啊，就像火一样。 So, ni pasal tu ni soal apa terung hau 我 i. 看很多弟兄姐妹啊，传道我不要聚会啊。 soal contoh, contoh syukur yang kau. 你为什么不聚会啊？ contoh syukur 说我的教会啊，都讲我怎样怎样。 Kau udah syukur hau ini hari kau pai tawanan. 有时候这我常常听到，有时候让人也觉得，真的是很无奈啊。 arti hau i, hati hau i, kali tentu hati soal. 那还有一个就是谚语不要说了。 Saka hau i, orang kaitkan soal hana hau ya, kau diungyuan hamaban. 我们看这个圣经提到的谚语，很重要，很严重吗？ orang diungyu hana hau i, kerja. 可是发谚言，我们看见过去以色列人死了很多人。 ini kau ni yang unyu hau i, ada hai mapatai dia hau tu Israel 我 tahu. 们看这个哥林多前书第10章。 ada dari Korinto 见小带去小。 第10章来看第10节。 其实， 哥林多前书的第10章来看第10节。 Korinto 见小，其实那带其实。 10节，你们也不要发谚言，像他们有发谚言的，就被灭命的所灭。他们所遭遇这些事，都要作为鉴戒，并且写在经上，正是警戒我们这末世的人。好，圣经特别提到，当时以色列人在旷野不断的发谚言。 Sa unyo sila tama hau, bakit tunyo niya kuang ya na hau i, at ay kunyo yung nila. 今天没有水喝，也埋怨母亲，也埋怨神。 Ya ako na nung hau yung to kawas. 每天吃饭了也不够啊，我要吃肉，也要埋怨神。 Kakaan sa tuman na hau i, kung kutiti sa yung nila. 我们看见了，在旷野很多人是怎么死的，发谚言而死的。 Itinda na kuang ya na manam sa kapatay na atusan ni yung nila kung sa kapatay 那 nila. 是一个历史事件的过程。 Kulewa hau nung ikisi na talipan. 可是这个历史又带到现在来提醒我们这末世的人。 Sa unya ikisi to ni hau i, tanin ani ni kira. 所以提醒我们要在这个世上要谨慎 Sa 啊。 ani ni hau di para to parusa minta na oyen minta mi ojer. 过去的人是这样而死，我们发谚言，我们也可能会这样。 Kau itiaw yung sa patay la kita ay atagi kini ka yung ta patay. 有时候信仰里面，我们遭一些事情，我们真的不要发谚言。 Saka kita ani ni kasi to ma ke sama na ni hau i hamama an yung 还是教会里面，我们看见可能负责人在决定事情，可能有一些不是那么
这个好的地方了哈。Ada teka awi misalnya punyo o sikini siya to hatubak aca awi tayar awi cakap tulung sanai kiso. 我们就祷告，求主耶稣赏赐给他们智慧啊。Inuling pula sikini siya to orang nang mafana atacao mafana ayah kurci. 如果发言员这个人讲那个人讲，到后面好像一把火，整个教会就烧掉了。Ano ali yung ano sana ada katong la lugar sa to mapuro nga awi matubras to. 发言员有多么严重呢？ Saka yung yung ano na hatira punyo karteng. 我们来看这个历史曾经发生过的事情。Iti awi hatira ay kuri isinibita. 我们来看民书记的第13章。 Ano nang tatini Minsuki. 民书记13章是神派了12个探子来窥探迦南地。 Sa awi biusulan ko susah sapaw binanan to kananti analay. 看这个迦南地多美丽，要怎么去进攻了？ Saka itinin to niya kanang kanila ako bakapa. Hay sama na nga bicumun akya. 他们窥探多久？40天啊！ Dahil binanan niya pinang awi yun niya samila. 哇，花那么多的时间，可见这个地方真的很大，真的很漂亮。 Saka yun niya samila awi ata nungay pila pula kakapahan nula kanang analay. 他们扛了一个葡萄，一挂的葡萄，用扛2个人扛的。 Sejay at tapangan Buta ay tatusa jamila milili. 所以12个人都有一个结论，这个地方是流奶与蜜的地方。 So ikini tu niya jiu ni hana ni au papanak jamila hau i ya chiha tulai hana ni ane alo. 真的是好地方，神应许的地方。 So yang haya yang ni haya nu kawas. 但是问题在哪里？ Kau ila hau i montai wa ijuai. 之后有10个探子怎么说呢？ So yang nu tap hana nai taya dari mili sama nai. 对了，没有错啦，那个地方是流奶与蜜的地方啦。 Hai so inai chiha tulai pula nyalo tulanan. 但是那边有亚纳做的很高大呢。 La itira hau yang nu nyala tu hana nai tamra au yo. 对，后来怎么看呢？我们如果跟他比较，我们就像蚱蜢，他们是巨人呐。 Sebab kita hanya ni hau yang tadi hau pasuli dia na atuli dia kita utamila hau i. Tak mai ai. 这个太夸张了吧？ Wah, tak hati aku tak tiba. 这个当中是表达怨言。你看神给我们那个地，我们怎么可能得得到呢？ Sa usap kau sekolah dan hau i sama ada aram pula tai dah hakya. 那根本神就睁眼说瞎话嘛。 Sa uni ni hau i bukan ni pun ni katawan. 后来就开始发怨言了。 Itira tu aluman hau i itira tu aliung yo. 但是只有2个人是站在神这边的。 Kau pun hau i tatu sa hau i itini ikawas pun dia alakan. 就是加勒跟约书亚。 Ci cara ci Yesus ya. 所以我们看见后面他们就说我们一定可以得胜的，没有问题的。 Ya tatu sa soal hau ya. Mendengar kita berkata kita. 因为怎么样，这是神应许的，我们足能得胜。 Sama na hau mi hai anu kawas pula nyar pula hau i uta makata kita. 你看10票对2票，大众要相信谁的话？ Itu dia cium mi hau nanu tu hau atau tatu saya halanya isap ko ikakai ko heu. 可能10个探子有1个人发怨言，后面燃烧的10个人都发怨言了。 So saya orang yung hau i nanu tu tu ko masingai lagi lah. 我们来看第14章。 Itu dia Minsuki dari Cisio. 14章我来看1节，我们来看到第4节哈。 Dia nendak ini有些。 14章的1节，当下全会众大声喧嚷，那夜百姓都哭嚎。以色列众人向摩西亚人发怨言，全会众对他们说：巴不得我们早死在埃及地，或死在这旷野。耶和华为什么把我们领到那地，使我们倒在刀下？我们的妻子和孩子被掳掠，我们回埃及去，岂不好吗？众人彼此说：我们不如立一个首领回埃及去吧。 那这个事情我们看见，本来只有10个人怨言，到后面百姓一听，哇，几乎全部都发怨言了。 Betul, nanu tepai kalau aliu tu orang hau i. Lalu dengan satu mihak kalau amal dalam tahu. 我们看见一把火从1个人烧到10个人发怨言。 Saya nak hau i, saya pula suara tu orang hau i, kita hau i, malam tu tadi tu dalam tahu ya. 带到全会众好像一把火不断的传到后面，全部都发怨言。 Saudara, nunu tak tahu ni hau aliu hau i, ada satu ko ni goka kira. 他们开始否定神一切的带领。你看神说什么过红海都是假的啦。 Satu hau cuma pula ni han satu kawas satu pula harap tinggal. 神赐给我们迦南地我们怎么得胜呢？ Hai ulanan sana itu hau i, sama anda mikata. 我们一定会死，我们的孩子妻子会被掳到这个迦南地去了。 Ada hau i upah, tai tu minta anu tak ada tu lah 很重要，我们再回埃及去好了。 hati urut kita tak ada ni isi betul. 我们不要神，我们不要摩西了。 Hai, amma betul, kalau ciposi. 我们要立一个首领，我们要
要回到埃及去。 Pati tak utapang kita kakalidan tak menukai kita tani isim tu. 这件事情神非常的生气啊！ Sa ukau sa ini hau mak ukau啊，神当时多气呢？ sa mana hakya. 神对摩西讲：“我要用瘟疫击杀所有的人呐、 Usah ukau sa mesti au hati datang dah hau uli pun sepatai 我 aku. 就留下你，让你的后代继续承接我所赐的迦南美地。 Sa au usungan tu usah utunu ikut tunamo atau tunamo ko ha sa sinai. 如果不是摩西在破口里面来祷告， Anu saya kapitulun kecil mosi hau 神的愤怒可能真的就击杀了所有的人呢。 Kalau alat tak hau ukau sa hau patai anak cepat ni lah pula almana tam tahu. 我觉得发咽炎呢，好像不怎么样，可是是一个很严重的罪。 Salah tak anak hau ulah ayung yo tak hau sama ni hau mimi ngai hau hati lah puli angin lah. 那既然说话这么重要，我们要如何说话呢？ Sekarang hati lah ai bukan minus hau sama ni tak kita jauh aja. 我们刚特别提到说，第一个我们要快快的听啊， Ya soal kali hau kalau kamen ami tengien 才 sana. 能够慢慢的说，慢慢的动怒。 Hau tak hau usuk yang tu kono tak jauh usuk yang tu kono kata kata. 很多的话你听了之后，你先经过思考，它的意思是什么？ Wala hau seharatan tak hau satu tikulun ami haratan sa mana pula ini tu 如 lah. 果当下你的情绪被激动，你不要讲话。 Ada kau ada sekolah follow saya hau sama ni so. 最好的方式离开那个现场， Ada hau ya sen wala kalau yuan miso. 因为人在怒气所说的话，有时候都会后悔的。 Sama na itila to kali ungiu tira hau atang hau ilai ko sa tiku tiku jani follow 我 cerita. 听到很多夫妻为什么会离婚，一气之下，那我们离婚好了。 Sa nena hang ko belarang budak anini anane hau lari ko ni kom sa hau itila itu lah saya 后来两个人也后悔了， ikut to hau ma ho ho ya itu. 所以到苦难，哎呦，我不要这个神啊！ Ha ila tu ikut to hau apa batu punya kawas. 有时候你都没有思考，你为什么遇到这样的苦难呢？ Sa ka bisa tiku tiku me halatan miso hau halatan ngana na. 我们好好静下心去思考，为什么会这样？ Kita anini hau terus sa kita itila ami sa patel ini sa follow 有时候人在那个情绪当下，我们很难去用正面的方式来思考。 Ada tak isu itila tu lah hau kakatalan miso hau ada tak hau awak pun pas tuan isu. 当你慢慢去思考的时候，他说的话好像也没有错 Kira 呢。 hau selak sepatang bisa arteng hani sao. Tapi itu satu isu. 有的时候先处理心情，我们再处理事情。 Anu hati hau saya wenta ami sapa ucot, upa ucot. 一旦心情平稳了，我们对待事情的时候，我们比较能够客观来看待，我们要怎么做下一步的 Ya 动 falu 作。 cuy sa sapa teng sa terap sa itila tu di sa harata teng. 如果你能够快听慢说，你就不会动怒了。 Ada tak hau ini karam kam kepiting isu mau se buta jauh su sa kakter 圣 isu. 经说，人的怒气不能够成就神的意。 Sama na hau rasa hau anu ila kakter hani hau cukup mikitinga tu tatenga nita. 有时候你讲啊，我生气，我就是我站在真理来生气的。 Sa hau rasa lumra kakter hau ikilia sini ku kakter aku. Saya pun mata tahu. 可是有时候讲出来的话就不好听啊。 Misalnya sa hau ceka kapak ya tengene. 所以说话不是话，讲完就好了。 Sa ustaz jauh hari para haji oi ngaya tu lima. 有时候说话还要负责的。 Sama na hau masadak kalau soal hau sikini aro yo. 说话要对谁负责？第一个对人负责，也要对神负责。 Sa ka ulah masadak kalau soal hau sikini sekolah tamtau, sikini suku kawas. 有时候我觉得话它有伤害性，也有医治性哦。 Sa ustaz jauh hari na hau mili angai tu tamtau. 有一次我做过一间教会的时候， Dia kalau saya tu kerjopi tantu anakku. 一个太太，一个姐妹就来找我， Sa ila kalau saya simai mungkin dia tak pernah. 她说：“你看，我被我先生打了， Nah, ni setiap ani no faedah kau. 你看我都被验伤了这个 O C。” Ini hau pada dengan aku isi ini sa aku tim sa dito. 一直把先生数落啊，他是一个10大恶人呐、 Sa ulah soal hau ulah faedah tu hau utapan ngingu saya hani lah. 哇，这个先生有暴力倾向啊， Ulah faedah tu orang hau pada ayu ami sa urut tono tamenan. 传道你要处理啊。 Jadi siapa? Kisah satu aku bisa ni. 后来我听了之后，我也很生气，这个先生怎么会这样呢？ Ya ada tengah maka terakhir aku terlalu faedah lah. 我想这个先生平常应该不是这样的人呐、 Ada kan nak kau ulah faedah tu lah hau. Saya hati tu hati dia. 那天我就找他的先生了， Di mana aku ulah faedah lah. 先生一边讲一边哭呢。 Sa ulah faedah tu lah hau tak jauh atau mangin. 传道真的，我真的有动手打，可是我也是不情愿的啦。 Sa aku dah hau hai setiap anak aku hau cukup pacici anakku. 我这个太太的嘴巴，真的，哎呦，我听了之后我真的很难过呢。 Sama nak hau hati lah. Aku tak jauh tu lah faedah aku. 他一直数落我，一直逃开他，一直讲，你打，我
我就不小心出手了。Sa ka ya sa ano ko tsaka na bidaw ya basta station to ko kacing la. 我那时候很痛啊，所以哇，我也很后悔了。 Ko la o follow sa ako ana ka ay to piste ako. 所以有时候我们在讲哦，有时候动手是打人没有错了。Hai ora site ma pagkat tabdaw. 我们说那个语言的伤害比那个肢体的动作更严重。 Ora piste atola ka pui ana ni hau ika ka ai kola pui ana na. 比方说，我们如果被刀给割伤了， Ha na ana sa kapitena ko ana ni hau bakrit ko no kamera to puot. 请问被割伤大概多久会痊愈呢？ Ako ni o lupi adira nga aya aka. 啊，你说1个礼拜、2个礼拜就好了嘛？ At sa ika lipai, 2 个lipai, ay to bada to ka to ka. 如果一个人曾经讲了一个让你很伤心的话， Ano tsay aswal hau solen so to ka tatihan pa ro tsela 请问1个礼拜、2个礼拜就好了吗？ At sa lipai to sa lipai, ay ka pa ro tsela. 我想应该不会呢， Sa to ne. 可能1年你都忘不了呢。 Sa pitsa ka si wala 可 ila. 能一辈子对方已经过世了，还说你看他以前怎么对我的，怎么讲我的， Mapatay to ko tamda ko solen nila ko kai ko atamda kira. 你就知道说言语的伤害有时候比肉体、肢体的伤害更严重。 Sa ka o tsay at jaw hari ang ana ni ika kai mo ka ana na. 我们来看这个箴言12章， Ano natin din Shinjeng Junisho. 箴言请看12章， Shinjeng na Junisho. 箴言的12章。 Shinjeng Junisho. 12章，我们来看第18节。 Na natin din Juhasen. 12章的第18节， Juhasen. 说话浮躁如刀刺人，智慧人的舌头却为愚人的良药。我们的话不是带有抑制性，就是带有伤害性。 Sa ka ho ta cha na ho ara ta ka ho ngayay ata ho hindi ha to tamda. 所以说话浮躁，好像一把刀刺入人心一样。 Sa tsay atamda ho ano ta te ko ta cha ba ta to chok sa na to puot. 但是你的话好像他的心很受伤，你的话好像帮他填药，他的心就好了。 Sa ho hai ura pe uma ta cha chuchukai ho ko na ho ta ti hai ko sa ho. Ba sa na to sa payo ngaya sa payo. 曾经啊，媒体有报道一件事情， Kini to niya no sibong kisya na ni ho ile ko tsay soal. 他说有一个老师很尽责了哈， Sa ile ko tsay si si ho ile ay si ini 但 mila. 是班上整个秩序都不好，就是有一个孩子很调皮， Sa itini to niya kaputi na ho ile ko tsay wawa to Ethiopia. 这个老师怎么讲他都不听啊。 Sama mana ko ba sa to la wawa to na ho tukitingin. 可是他一个人就影响全班啊。 Ko ko na ho tsay ko la wawa sa liu siyo sa 然 nai. 后后来老师真的受不了，后来就给他处罚了，就打了他了， Ha ta sa ko ta ho stay ane ko la wawa to la na. 他就安静下来了。 Ita ta sepatutnya sa ito ko wawa. 这个事情后面啊衍生很大的问题耶。 Ko ko na kai ko ta ho tama ito ko la sa to la na. 后来这个孩子的家长知道之后啊， Mo pa na ko la wawa wina na wawa. 他就在学校的群组开始一直讲这个老师不是老师怎么样怎么样。 Sa itin na rai ana ne ho sa to la ki si ati na kung iro sila. 是 Sa to. 抛到脸书，好多不认识的人都在那边啊开始论战了。 Sa tayo to niya yung pihan na ho basa to tao mangiro sa ko na si 很 sa 多人 to. 都搞不清楚，也一样开始骂那个老师啊。 To ho sa ka pa na to la kimato na ho pa ko ane ka si 所以 si. 几乎后面的舆论都是朝向那个家长那边的舆论，全部都攻击这个老师。 Sa ka ho yang mo na tamda ho ato sa na itin ni si to. Mangiro sa ka si sa na 隔 to. 一天发生什么事情呢？ Hey, sama na ko la kimato la iko to. 这个老师很受伤，隔一天早上上吊自杀。 Sa wala si to la ha tati hay paru sa ho kana so at tating sa na ito. 哇，我觉得一句话真的会杀人呢。 Sa ho tsay aswala na ni ho pa sa hatun patay tamdaw. 所以话不是讲完叫，我们要对人负责的。 Sa misakap to la tsay aswala na ni ho bisikini kita nga. 我们常常在别人的话中受到别人话的刺激跟伤害， Arta ka ho tsay aswala tao arta ka ho pachuchukay paru sa ita. 但是我们无形中也常常用一句话去伤害别人，不是吗？ Arta ka ho kiso ho tsay aswala sa chuchukan tao chuchukan sa paru sa tao. 话不仅要对人负责，也要对神负责。 Sa ka ho masuwal kita ho sigini ta ko la tamda sigini ta ko kawas. 我们来看这个马太福音，来看第12 Nene 章。 tani matay ding. 马太福音第12章Nene tani matay ding Junisho. ，12章我们来看36到37节。 36tani din 37节. 马太福音12章36节，我又告诉你们，凡人所说的闲话，当审判的日子都要句句公出，因为要凭你的话定你为义，要凭你的话定你有罪。
这是主耶稣亲口说的。 utara suwan no kawas begini. 耶稣说，凡人所说的闲话， Saka umanan sualan kara suar sanai. 什么叫做闲话？ Umanan pura kara lugu kara olol hanaya suar. 其实讲的就是没有意义的话，没有用的话。 Sa rumah au taja au atu sanai bolo yong we sanai kira. 所以可见啊，将来没有意义的话，那些废话，将来神都要审判的。 So hatira taja hanaya au anga taja hanaya au修来au irap pisai pam kawan. 何况是那些得罪人、伤害人，甚至让人灵命跌倒的话呢？ Saka au rumah au mapulin au mo sasikini ko 所 ni. 以将来我们都要面对一个审判哦。 修来au siya au kita tu sai pam kawas. 所以神怎么样定一个人为义，定一个人有罪呢？ Sama nang amin kawas amin au ucirawai tu awai pula 37节说：凭你的话定你为义，凭你的话定你有罪。 Sa itini tu na sanjo na nasa na au itini tu na jual isu au u yi isu ngai tam tau katia. 哇，我读到这段经文，真的觉得这个真的我们在院当中要非常的谨慎。 Sa itini tu na soal au itini kita minta oi. 如果我们什么都好，就是讲话不好。 Sa au ma minta ko pila au utaja au katia. 我们真的要求主耶稣来帮助我们。 Na na au ira pila mano ma sama kita na. 所以说话很重要，不是只有讲话的那个重要，是讲话的心很重要。 Sa au utaja au hai pada mana au ko pila sa kai au sama nan ami sada pula soal. 每一个人都会说话，但是不是每个人都能够说好话。 Au tamdan tau au pada ayat utaja ko pila au mungkin apa suatu ngai soal. 一个好的话，在人的心是好的，才能够讲出来。 Saka ungahe ta jana hau itire to ngahe nafaru to anako kasata no ngahe aswala. 所以当我们的心不好，我觉得宁愿不要说话。 Untaki ai ko nafaru to faru to aka ta jauta. 这就是我们可以从这段里面有一个很大的学习。 Saka itini kita mafada kita mihata tanam to ini. 那怎么样才是说好话？ Sama nenda maka apa ko hal aswala. 最简单，我们如果讲完这句话，别人说阿门阿门， Ano sana kanta ko suar to na au amen sako tate au 什么是阿门？实实在在。 Orang mana ko amen sana sorry. Nai ko sorry so sanai. 你看，耶稣在对光福音常常讲说：“我实实在在的告诉你。” So ko suar no ka sana ko suar sorry ali nan ko suar ako tamuana 所以 sana. 主耶稣的每一句话都是阿门的话。 Ay, kaya ko lang na suara hao. Ato sa niya, amen sa niya 我 klasa. 们怎么知道我们说了好的话，就是别人心中说感谢主，阿门。 Asa mo na ko lang pakapaya suara ka, bitingin na kaya. Ano, kami siya to, amen. Sa niya tati, 但 kaya ko 我 lang. 们所说的话是好的，是能够来对神负责的。 Sa ka hao anak hatira hao at sa tayo to ni misikin nga to tamdaw, mihayan kawas. 好，我们最后来看一段经文。 Sa ko lang to nanin tapos siya. 我们请参考以弗所书来看第4章 Nanin tani ipuso siya. 29节， Ipuso siya. 我们来看到32节， Ipuso siya no 永秀。 yung siya. 以弗所书4章29到32节。 Ni jiu kaya siya, tani tini 37. 以弗所书4章29节，污秽的言语一句不可出口，只要随时说造就人的好话，叫听见的人得益处。不要叫神的圣灵担忧，你们原是受了他的印记，等候得赎的日子来到。一切苦毒、恼恨、愤怒、嚷闹、毁谤，并一切的恶毒，都当从你们中间除掉。不要与恩慈相待，存怜悯的心，彼此饶恕，正如神在基督里饶恕我们一样。圣经特别提到说，我们一句污秽的话都不要出口了。 Rason no siya na hao o taki haya ta cha na hao akasata tani tini mo yuso. 所说的话都要是造就人的。 好，我们sa to sa hao usaka na ayaw no sa tamdaw. 当然别人可能有做错事的时候，我们要凭爱心来劝勉。 Hai tati hai ko la tati hen minta hao ye tili ai sin minta ami haratan. 能够让他能够从我们的话语当中，领受神的道，来去修正他的行为， Mga ai hao ye sa so ni ta hao itili hao ma yokai jimira. 让我们的话在他的耳中能够受到益处啊。 Mga ai sa so ni ta hao usaka na ai no la sa kaka. 我们来看30节， Nin tati ni sa chisen. 不要叫神的圣灵来担忧。 Amamaan masimpay ko sili minta. 为什么我们讲不好的话，圣灵会担忧呢？ Tati ko ta cha minta mana tati ko
바로 저는 세리 因为 아까 我们都已经领受圣灵了。 sama kita mamin hau ile ku se리입니다. 也是在联恩会，我们领圣餐，传道怎么说呢？ 유미 이때니 또냐 비라다 또냐 세상 시기 hau sama ne uson tentosia. 我们领受主的血跟主的肉，代表主耶稣的生命在我们里面，我们也在主耶稣里面。 bilang kita 또냐 ilang diti no kawasan ne hau masalah itu besar ma'adul wama ci sama kita sakira. 我们来思考，我们今天领受主的血、主的肉，我们领受圣灵，主耶稣在我们里面哦。 자, kalau tengah anak-anak bilang kita 또냐 세상 시기 anak ne hau ci sama hau itine dalam kita kira. 我们今天因起来教会聚会，主耶稣在里面。 kita ani ne hau syukai kita itine hau ile ku wama ci sama masalah rumah. 我们回到家，主耶稣在里面。 jadi kita rumah hau wama ci sama ile rumah kita. 我们的心像一个房子一样。 masalah dunia secara rumahan. 我们要邀请主耶稣，要常常住在我们里面。 한다 미우기고 wama ci sama ikira atau ikini malu dunia rumah. 如果这个房子里面很脏、很脏、很臭、很乱，主耶稣要怎么进来呢？ Sa itingan dunia rumah hau nukakadi ca hau sama hani ye sama amaru 所 akya. 以当我们言语不好，我们里面很多的怒气，主耶稣也在里面啊。 Sa itingan dunia rumah hau atau sa ayungyo atau pui ansa hau tati hai utajau 那你让主耶稣住在里面，要怎么住下去 Ya 啊？ sama hani ye sama amaru itini tati dengan di rumah ita 所 akya. 以主耶稣在我们里面，坐也不是，站也不是，躺也不是啊。 Anu maru to jingai to sama nila ni ye sama mapute. 为什么很多人圣灵没有办法充满的原因，我们里面不干净？ Nama tengah anak usai di anak macam tu bersakya sama na hau kakadi cenai pula baru 因 cerita. 为我们里面是污秽，我们讲出来的话就是污秽的啊。 Atau sanai maka kita punya baru minta hau sama ye sama amaru. 所以圣经说，我们受的印记不要忘记啊。 Artinya anak hau ira itu punya inci. 我们已经得着天国的应许了， Sama na hau ira itu pihai mama ci sama tadi tengok 怎么办呢？ sama nento. 圣经里说，我们要把一切的苦毒给挪去了， Sa hau mana na hau tati hai hau parahan to 那 jadi 种里 sama. 面的愤怒、嚷闹、诽谤、恶毒，要从当中来除干净啊。 Sama na dia yang ini saya yungyo hana na apa usah minta hau ulanan sausawan to asikan 你 to. 里面干净，你的话就是干净的。 Sa hau isini tentu pula aroma tulanan na hati dia dibata sai to. 里面污秽，讲出来的话就是污秽的。 Ani ai punyo yungyo katara hana na hau ulanan mukadit 所 pula. 以32节说，我们要以恩慈相待啊。 Sa itini to na sanjuni sa tanan hau ira ko sidait apa kita amin. 我们存怜悯的心，彼此饶恕对方， Saka iti dia sidait kita saat kita mapulong. 我们就能够在基督里面也能够蒙神的饶恕啊。 Saka itini bersama wama ci sama kita hana na hau yang hai anu wama ci sama kita. 以前没有好好的查考，不知道讲话这么重要。 Arta hau tao ka piti kita to ni na hau uta chao ma chaka pana to no tadamanai. 可是这个道理讲出去，哇，我觉得我要讲话要更谨慎。 Ani ni mati kita punya suatu ni ha ikut hau na hoi to uta chao sa 就 kita. 像雅各所说的，我们在言语当中，我们都不是完全人。 Sa usuan ni ya ku ba na hau kita sa tam da hau saya ku kanji na tam da kita to sakit ni ta chao 既 na nai. 然是讲道者，我们也是不完全， Sa umya kasi to hau saya ku kanji na harap 我们 dengan. 要彼此来带导， Kita hau masa suru-suru kita. 在言语当中来追求更完全的地步。 Iti itu sono macam sama ami sari kita tu sekarang tamra orang kita. 感谢主， Saya 来 macam 唱诗， sama. Saya boleh tu tapi kak. 来唱224首。 Ni tak tapi kak. Ni aku ni就拥抱。
待会要一起来祷告。 Sari marasai tabi inori. 然后当中我们特别为我们所知道在病痛的弟兄姐妹来彼此代祷， Itu kita hau kamana anta ada raya hana hau itu kita bibawa. 也恳求主能够赦免我们过去无心的过错，可能在言语当中的一些过失， Nana jadi inori kita hau programa sama donyo kapatras tu kacau kita. 更能够在往后我们能够谨慎言语，三思而行。 Nana kita ikut tahanan hau nak itu donyo kacau kita. 一起同心跪下祷告。 Kita marasai inori.